ibyavuye mu matora byabonetse umugwi w'igihugu wigenga rero gutunganya amatora seni wabonye ko bikwiye gushimira abo bose bafashije igikorwa c'amatora kuranguka no kugenda neza. Bwa mbere seni irashimira abarundi ko bamaze gutegera ko amatora ari ayabo, amatora baha akaryo keza ko kwitorera indongozi zitandukanye, nico gituma basidukanye n'iyonka mu kuyitaba kandi bagatora batekanye, naho ibihuha byariko biracanako. Turabakeje cane rero tuvuga tuti mwariteye iteka kandi mwarateye iteka igihugu cacu. Tugashimira leta n'inzego z'igihugu, abajejwe ubutungane, abajejwe umutekano, abajejwe intwaro n'abandi baregeranije uburyo bwose bukenewe ku matora yose kandi burakwira. Ubu birazwi ko Burundi butakizera inze mu gutunganya amatora, ni intambwe ikomeye yo gushima no gushigikira. Mwitegurwa ry'amatora naho ntibatanzwe mu kuremesha bene igihugu mu kubararika ngo bitaba amatora, kandi barongera barafata mu mugongo seni aho bikenewe hose. Intererano yabo yabaye ntangere mu kugira amatora agende neza. Hari kandi imigambwe n'abitoza twame dukorana kuva mu ntango y'integuro y'amatora gushika n'ubu. Turabakeza ku kungene bahiganye badahezanyeyo n'ingene tubandanye dukorana neza aho ibikorwa bigeze. Turabatera intege ngo babandanye muri iyo nzira. Hari kandi abarorerezi b'imvukira bavuye mu mashirahamwe n'amashengero 39 bakurikiranye amatora kuva mu ntango nabo nyene, kandi bakwiragiye mu gihugu cose gukurikira uko abenegihugu bariko baratora. Ubu bakaba bariko barashikiriza ko babonye amatora yagenze, tukaba rero nabo nyene tubakengurukira. Turakenguruka umutima bakoranye ico gikorwa. Twagomba kuba ivyabona vy'ingene amatora agenda kandi barabikoze. Nta bose baremeza ko amatora yagenze neza mu gihugu cose kandi baravyiboneye. Ubwo twumvise atabonye ibintu gutyo, kumuhanura gusubira ku barorerezi biwe asuzume arabe ko bashoboye koko gukora burorerezi canke bagize izindi ngorane. Abaserukira ibihugu vyabo hani iwacu nabo nyene barakurikiranye amatora kandi baremeje ko yagenze neza. Turabashimira kuri ico gikorwa cerekana umubano mwiza uri hagati y'ibihugu vyabo n'u Burundi, kandi tugashima uwo mutima wabatumye babona ko bikenewe kudufasha urubanza ruhambaye nk'amatora. Hari kandi abamenyesha amakuru mu runani bagize kuva ku munsi w'amatora gushika mbere begeranye n'ivyayavuyemo. Turabashimira rero cane ku ntererano batanze ikomeye, kuko abenegihugu barashoboye gukurikirana ingene biriko biragenda mu gihugu cose. Ivyo bikerekana ko yari amatora akorewe ahabona atabinyegezwa birimo. Turabashimira ukwitanga berekanye, kuko turazi kumara iminsi badataha ntivyoroshe, tuzi n'umuruho ugendana n'umurimo wabo. Turashimiye kandi abakozi bacu bose gushika ku bari mu mabiro y'amatora kandi baranguye neza ibikorwa bajejwe. Turabateye intege kuri iyo ntererano bahaye igihugu cacu.